Maikanem Abilin. Tinapalapats innem dansong dagiti paltog da iti may sa akweba. Tapno sana makita dagiti lalaki anak kita ti tagawanawan no bilang ta soldado dagitoy. Iti sabalya bangir pinalutpot ni Doña Anita ni Rina may papan kadakwada ni Victor no addan nagkinaawatan da. Inlibak mo ti balasang akayan ayat na daytoy. Kuna ni Doña Anita adi na kaya ti soldado ang mga saway ti anak na. Kabayatan na nangagdabart kantungan ti panagbatangtang ti kampana iti simbaan ket napandag itoy tapno kenda no adda tawi jay. Itagagayem adto intituloy ti nobela tayo na Pauluan. Maikanem Abilin. Boss, sikalangan ti umunag iti simbaan nagsipngat mabutangak. Anya? Ang mga dapati dita nga awan ti ulo na. Anya? Boss, pumanaw tan ditoy. Nagsipngat. Oh my God! Mapantay ti agdan nga umula iti kampanaryo. Anya! Oh my God! Boss, anya ka din ti aramiden ta ditoy. Anday ka. Agdatan diti ruangan ti kampanaryo. Boss, anya ti aramiden ta ditoy. Sige. Kitaan no nakalukat ti ruangan. Kitaan ti ruangan pala. Oo, boss. Nakapadlak mat, boss. Lukas ta. Awan taong iti kampanaryo? Boss, no awan tao ditoy. Sino nga iti nang batangtang iti kampana? Alalya, boss. No, pade nga awan ti ulo na. Ada kano ket kasta. Nagruna kadag iti kastoy asimbaan nga awan pade na. Boss, ada pade ditoy nga awan ti ulo na. Ti salbagan. Takurot. Hoy! Uray na tuwan! Uray na! Salbat ka matunga. Intarayan nakit din niya simbahan. Nangaminter aramidin tayo dyan, boss. Awan nga ron tao. Kanasipngat. Gamadata pa ila ijay. Takurot kahit di. Salbat ka. Hangam. Apay nga taan na batangtang ti kampana. Asin natin ang batangtang. Idin to tawan mataw ijay anak kita ta. Kunakamin kan ka, boss. Adda pa di ijay nga awan ulo na. Isotin ang batangtang iti kampana. Salbag ka meta. Agdiritsutan ni Pasdek. Ijay ta na maturog. Santa na mapan ijay mansyon. Paos lakay. Nabatangtang manan ti kampana ijay simbaan. Nangagaw. Ay, nangag kumait bakait. Asino nga tati ng batangtangay? Ay. Idinto ta kunamot dagiti tao. Nga awan ti talay dagiti kampana ijay. Ay, jakam mo bakait. Burbur jakanyak dayta. Amangan nga ta. Nadalimad amang batbatangtang iti kampana. Noda, asinaw. Jaka mo Ngamtiam mo. Kitsan nga itulok ti sakristan iday nga damapan mang batangtang iti kampana. No di isulaan. Wan, ta saan idi amabaleng nga oray asino la ditan ti sumang at iti kampanaryaw kat batangtangan na dagiti kampana. Tingat ta sa kristan iday, ti mang batbatangtang ita, iti kampana. Iti anya agapaw? Unan niya. Anya ngayong agpaiso ti makagapaw. Abatangtangan na ti kampana iti kastoy at nga trabi Kasta ti damag ko ijay kabisera, Ma'am Carlota. No maminsan, mabatangtang kano ti kampana ijay simbaan, ngam iti nga trabi
Anya? Asino nga iti mang batangtang? Saan da kano nga amuno asino, ma'am? Anya? Uray siyak, ma'am. Agsidda awak met iti kastaan na damag ko. Anya nga tatiga po na akasta ter aramiden da. Idinadamag ko day tabanag. Rinantak ti mapan ijay simbaan. Kat nakitak nga awan mo't padi ijay. Awan pa'y tao ang nadanon ko ijay. Kat ti sakristan nga agigigam iti tulbak ti ruangan ti kampanaryo. Saan mo ang nakita? Saan, ma'am? Tinasaya at Ella. Mapuntayin ton bigat ijay simbaan. Kayat ko akitaan ti kampanaryo. Itay pa'y ngagpalpaliiwag di ti simbaan. Saan ama pukaw ti tao? At dalat tao may mapanagkararag. Nasaya at ti ugali dagiti tao ditoy. Nangruna dagiti babae. Tauray awan gayam padi ti daytoy a simbahan. Ngam ay aywanan dati simbahan. Itiruar kanitunag. Padasek akasarita dagiti tattao ditoy. Napasnag ti panagkararag ni Ma'am Carlota ang nakaparintuman. Nalpasan ti panagkararag ko. Isu nga umuna akong di tarwar. Itirwar laangan ti pangurayak kan kuana. Talaga ka di nga wan padi ditoy, kabsat? Wen kabsat, nabayagan. Kasta ka di. Iti anyaga po nga wan padi ti dayto asimbaan, kabsat. Kwa kabsat. Saanen anas kan nga ibagakkan ka? Ngam, kayat ka di dagiti tao nga dapadi ditoy? Jak amo kabsat. Ngam no para kanyak. Nasaysaya at no adapadi ditoy. Ngam, anya? Apay kabsat. Saan mo anadamdamag ti maipapan iti daytoy asimbaan? Kwa, kabsat. Basta ti makuna. Nasaysaya at no adapadi ditoy. Ngam no bilang ta adapadi ditoy. Nasken ti kanayon a panagannad na. Anya? Wan kapsat. Kat sapay la ko ma, taadang tupadi ditoy. Ngam nasken laeng ti panagannad na. Ella, nagngato ti ayan ti kampana. Kasano ti ipapanda di taan ang batangtang. Kat nagngato, kan adamot padlak ti ruangan. Diyak mo, ma'am. Kuna ti daduma, awan kano ti tali dagiti kampana. Wen nga rod, ma'am. Kasta ti ibagbaga dagiti daduma. Ala, agawid takit din. Maamuan tayo tumatlang no asino dayta amang lukloko kada tayo. Ma'am. Panang loko dayta ngar aramidan na no asino man dayta. Anya ti kayat na amapasama. Ala, ma'am. Agawid tangarudan. Senyor, imayak dito yung opisinan, takayat ko nga ibaga, tinangag mi dirabi. Anya dayta, Bart? Senyor, amo yung kadian nagunit ti kampana ti simbahan, idi na minsan arabi. Imposible, Bart. Nangag mi kinitungan, senyor. Gap-gapumi iti sugalan, iti day di arabi. Idi na batangtang ti kampana. Anya? Kat napan kami iti simbahan, iti day di matlagon daway. Ngamawan nakita mi ataw. Kanawan matpadi jay. Anya? Mas daw kami launay, senyor. Gaputawan nakita mi ataw. Ngam no apay anagun iti kampana. O sino tinang batang-tang iti kampana? Diyan mo, senyor. Mabayagan at simpo asana na batang-tang iti kampana iti simbahan. Apa itan?
Amuan ni, no asino tinang batangtang, senyor. Amuan nyo, kat idatag yu kanya. Wen, senyor. Nasaya at launay. Kasaan anak kadanon dito'y kuta dagiti lalaki. Anak kita ti tagawanawan. Pinailon mga dagos ni Mang Ansong dagiti paltog tayo iti kuweba. Asaan unay nga dayo dito'y kuta. Aging ga ito. Adapay lang ijay dagiti igam tayo. Patadan, pana, kan dagiti paltog. Sabagay, nasaya at man. Itikas na. Nagbilang tadda umay dito'y tattao. Nangruna dagiti soldado. Makita na, ngawan paltog tayo. Sanda nga gatap ka da tayo. No di kat, ibagada gagangay tayo lang apumurok dito eh. Panag ko nang nga takot mamati da. Nagad tayo dito eh. Ngam apay nga adda tayo dito eh. Malusutan tayo to dahi no bilang, Ami. Tinas kan? Awan makita da nga armas tayo. Sabagay. Dagiti-agin lalay nga soldado. Sanda nga agsigsigurado. Gaputa makipinataya kadakwada. Lando. Apo! Apo! Adya day, baro. Kaya't ko lang tagdamag, nana. Adya ti damag, baro. Dito'y abanda tinaturong ko, nana. Kaya't ko kumalaing tagdamag kan ka, nana. May papanigi simbaan. Ha, asino ka nga maing baro? Taapay nga agdamdamag ka. Agdadamuak ngamin dito'y San Isidro, nana. Isu amagmag na kaya't ko man tagdamdamag ka dagiti babalay. Kas kada kayo, nana. Ala, umay ka dito, baro. Umunag ka. Taag istoryata. Ay ngam, asino ka kaday? Anya tinagan mo. Siyak mi Ismael, nana. Agdadamo ak iti daytoy nga ili. Magipagnanaedag iti ulitag ko dito San Isidro. Ala, umay ka baro. Umunag ta. Taijay ti pagsaritaan ta. Sino jay baro akinasarsaritam itay bakit? Maysa nga agdadamo dito San Isidro. Nagdamdamag laeng iti maipapan iti simbaan. Aya, napasnag ti saritaan yaw. Iswa sa nakon ngayon masidag. Ta amangan kunak no makasingaak. Di masidag kalata ko ma. Nagdamdamag laeng maipapan iti simbaan. Ta napan ka no nagpasyar ijay. Katawan mo't paday. Ket inistoryam ti maipapan iti simbaan. Una? Apay ngay anak kadanon dito'y ayanta. Idinto tagdadamo dito'y. Kaya't nakanungarod ti agpagnapag na. Wendo agpaspasyar. Ta kaya't namad ti mawatwat. Iso magnamag nalatan. Ket agdamdamag mo ten kadagiti tao. No apay nga awan ti padi iti simbaan. Aya. Inistoryak ti amok maipapan iti simbaan. Adagiti papadi ana destino iti simbaan. Ket natnatay da. Ket anya nga iti kunana. Mas daaw Apay met akasta tinapaspasamak iti kalabas. Nagduduma ti istorya paos. Ngam awan ti makamaw iti pudnaw pasamak. Anya ti kayat asawan da ita, Simon. Amangan matno dakes ti ipasimudaag ti panagbatangtang ti kampana. Patpatyam. Adala tao amang lukloko kada tayo. Amangan no dagiti tao nga awan maaramidan da. Nga ta? Tasido kumapay. Balalang ti tao amang aramid iti kasta, Anita. Kaya't na lang ariribukan ti panunot dagiti makangag. Tapno adapada na abagtit, wenno bala. Anya. Apay,
Anya kumatidakas nga ipasimuda ag ti panakapati ti kampana. No bilang, alaman. Amangan mat no adda umay aditigra. Wenno saan? Amangan mat no, jakam mo! Di kagbalin abala, Anita. Saan man natila pang panunot ang maipapan iti na itabanag? Lalpasin na iti impintak. Sa bali manan na iti impintak ang nalpas ko. Napintas. Rina? Ha? Victor? Kunakon kat nga daka dito eh. Anya day tararamidan. Painting. Napintas dito'y kaditurod day tayong pintam? When? Napintas Adda babae kan lalaki ang nakatakder. Sinalabay ti lalaki ti babae kat nakatalikod da. Tasang sangun damot ti kataltalunan amatan nawagan da. Amom ka din no asino dagita a lovers? Asino da? Data. Ha? Anya ti makunam iti painting ko. Napintas. Jakin pagarup analain ka nga pinta. May isa day ta pagugustok nga aramidan. Umay ka, Victor. Agner yung data. Agdabalon ko dito'y amakan. Ha? Umay ka. Pagsangwan ta ti balon ko. Mangansong, kaya't ko atiliwan nyo day jay at tungan. Kaya't ko ayugyo dito'y kota. Ami. No diyo kaya't tiagtignay. Syakon, tiagtignay. Ami? Ha? No diyo kaya't syakon ti mga ramit. No ita, nalabit, natalot da. Nangruna, taaddan soldado. Ipagarup da asaan tayong agaramid iti kinagtakas. Ngam kaya't ko agundawayan tayo day ta panagtalot da. Kat kamagan nyo day jay at tungan. Idi pa'y laaplanok day tang aramidan. Ngam aging gaita. Saan pa'y anay patungpal. Ami. Kaya't kung agbalin abalod tayo day at tungan. Dito'y kota. Makaritak kini Ami, Lando. Iso sige. Aramidan tati kunana. Makigasang-gasatan maansong. Sumalog ta. Kat mapantag paliw. Barang adagundaway ta amang tiliw kinitungan. Sige. Aramidon tati kayat ni Ami, mangansong. Bart, ayan ni Rina. Diyan mo, madam. Nasipngatan, ngamawan pa'y laang. Amangan mo't no. Amang ano na pa ni Jacinda, madam. Apay adi nagpakada no bilang. In kayo kita ni Jacinda, no adda ijay. Sige, madam. Mapan kami adwa kinitungan. Agkotse kami na mapan. Agbaligi nga tadaansong kan Lando iti panggap da kinitungan. Sa dinumet ti ayan ni Rina. Gagayem, di uliwan na dinggan tituloy ti nobela tayo na pauluan. May kanem apilin! Nobela ni Virgie Paclay, direksyon Jun Rebutazo. Technical kan musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y istasyon. May kanem apilin!